placer poder estar aquí esta noche en esta regadera tan maravillosa que nos riega de poesía, de amistad, y agradecer aquí al Gato y a la Alejandra que puedan propiciar espacios como este que cuando toda la estupidez campa por ahí a sus anchas y toda la mala hostia y toda la gente del mundo, crear como pequeñas burbujas de esta, como esta, donde el aire se respira fresco y sano, la verdad es que es una maravilla. Ojalá junta como setas esto. También se lo tengo que agradecer a la Bea por sus poéticas que monta aquí, por su vida tan rebelde, tan potente. Y la verdad es que personas como tú y todas las demás personas que estáis aquí, pues hacéis que uno sienta ganas de seguir haciendo cosas y sienta ganas de seguir viviendo. Entonces, os diréis, ¿por qué hemos puesto velas y por qué hemos bajado el tono de la vista? La vista es que despista. Es un sentido que se lleva mal con los otros sentidos. Entonces, al igual que cuando saboreamos un plato que nos gusta, tendemos a entornar los ojos porque de esa forma llega más hondo el sabor que nos penetra, ¿no? O de la misma manera que cuando olfateamos un perfume, tendemos también a cerrar un poco los ojos para que esa fragancia nos llegue más honda, nos cale más dentro. Pues con el oído pasa lo mismo. La palabra, cuando la cadencias con espacios de silencio o con espacios de música, y cuando la vista no despista, se decanta de otra forma en el cerebro. La palabra tiene poder. Yo pienso que la palabra, contra más la gastas, más la desgastas. Y tiene mucho, no sé, ¿cómo se diría esto los aforismos? La palabra es como una alquimia, puedes destilarla, puedes hacer como distintas destilaciones de la palabra. Como cuando haces un perfume también al final te quedas con unas gotitas. Me explico. Cuando haces una novela que tiene 500 páginas, digamos que eso es una primera destilación del lenguaje, ¿no? Si tú quieres forzar más esa alquimia, haces una segunda destilación que puedes hacer un relato corto. Pero si aún quieres comprimir más eso y sacar más la esencia de las palabras, y más el poder de las palabras, pues te puedes quedar con un haiku, con un aforismo. Cuando haces una triple destilación, ¿no? Esto es como un elixir, ¿no? Entonces, el aforismo a mí es una palabra que no me gusta. Aforismo, francamente los sismos me gustan poco, quitarlos del anarquismo y alguno más. No me gusta el franquismo, el impresionismo, bueno, el ludismo me pone, pero en general los sismos no me molan. Entonces no sabía tampoco yo qué palabra ponerle a estas ideas que afloran en la mente, ¿no? Entonces, gracias a los vicios, a veces te vienen las cosas, ¿no? Todos tenemos vicios, los confesables y los inconfesables. Evidentemente voy a confesar un vicio confesable, pero yo de vez en cuando en casa cojo un diccionario que tengo, el Sopena, que es un tocho, como el de comisiones tocho. Entonces lo abro de una forma totalmente azarosa, cierro los ojos y recorro con el índice por el papel y me paro en un sitio. Entonces abro, leo y me quedo con esa palabra. Igual me dura 3 o 4 segundos porque tengo, gracias al hachís, la memoria del pez. Pero bueno, siempre, como decíamos antes, cuando la palabra pasa, es como un cometa, siempre se te queda a lo mejor esa estela, esa cosa, ¿no? Entonces siempre queda algo. Y un día pues abrí el diccionario con tan mala suerte que el Sopena, qué pena, se me cayó al suelo y me pegó en el pie. Y se quedó abierto por la última letra, por la Z. Entonces me agaché, seguí el rito, me agaché, pasé con el índice por la Z y me quedé con la palabra zarandaja. Entonces me pareció una palabra muy bella. La zaranda es un cribo. Es una palabra de origen árabe. Fijaos la música que tienen las palabras, ¿no? Zaranda. Si tú dices cribo, lo único que puedes hacer con un cribo es cribar. Pero con una zaranda puedes zarandear. Es más bella, es más... El árabe para eso es una maravilla. Entonces me quedé con esa palabra porque me parecía perfecta. La zaranda es redonda como un mundo. Entonces, como en este mundo, como en esta sociedad, ¿qué pasa cuando zarandeamos la zaranda? ¿Qué cae al suelo? Las cosas que en este mundo tienen importancia, tienen precio. ¿Pero qué se queda arriba de la zaranda después de zarandearla? Pues eso, zarandajas. Bienvenidos y bienvenidas a Noche de Zarandajas.
masa de la lasaña. En el medio, nosotros, la carne picada. La templanza habita en un templo al que no acuda a rezar. No somos nada, dijo la imagen al espejo. Tú eres un frágil cristal y yo, un vano reflejo. La vida. Ay, la vida. No nos engañemos. La vida hay que tomársela al más puro estilo griego. Hay que entenderla con escepticismo. Disfrutarla con hedonismo. Y soportarla con estoicismo. El fuego duerme dentro de la hoguera. El fuego duerme dentro de la leña. Cuando se desvela, despierta la hoguera. Tiré una piedra y el estanque se calmó. Un viejo es un niño llorando de regreso, cansado, agotado de ser hombre. ¡Eres un estúpido!, le dijo la berza al besugo. Estoy muy contento, porque tengo un Facebook con 300 amigos. Mañana necesito un favor. Agua, Alejandra. La alquimia de la acacia destila ecos verdes. Me diste alas para que volara dentro de tu jaula. El sendero que crepusculea en el incierto bosque. El día marchita. Florece la noche. Debería coger un candil. ¿Pero dónde? ¿Dónde lo enciendo? No es morir tanta tragedia cuando vivir es un drama que acaba mal. Tendí mis manos vacías. 2 pinzas las atraparon. Bueno, soy un grosero, no me he presentado. A mí me llaman Fermín Alegre. Y hay días que uno no hace honor a su apellido. El día que hice este poema era uno de esos. Ayer lloré en tierra de nadie. Hoy, con esa mezcla de llanto furtivo y polvo desterrado, soreo adobes para alzar mi casa. Que altiva se levanta en páramo yerto. Miro al norte, miro al sur,
Miro al este y a poniente, y vuelvo a llorar. Deshago mi casa, morada del barro, con mi llanto. Y si se hace árido el recto camino, circunvala. Refréscate en la umbría, entretente en las veredas. No es lo mismo creerte lo que eres que ser lo que crees. En las tardes de verano, las tímidas cerezas se ruborizan al sol. Un halcón rasgó hoy la nube. Buenos presagios. El cauce es la cárcel del agua cuando cava su lecho en el río. El mar, su libertad, su desvarío. Me ataba al mástil cuando oía cantos de sirena. Ayer escuché un eco, busqué la cuerda. De niño, la primera vez que vi una duda, la atrapé entre mi mano y aún no la he abierto. El agujero es un hueco, harto de vacío. Si después de estar toda una vida plantado delante del espejo, decides atravesarlo, no temas herirte con los cristales rotos. Tengo la certeza de la incertidumbre. ¿Albergo alguna duda? En hechos indudables. Sospecho lo insospechable. A cambio, a veces, admito lo inadmisible. Y pierdo hasta los imperdibles. Prefiero el dolor del conocimiento a la anestesia de la ignorancia. Música maestra. Hay personas que tienen el hermetismo de la cebolla. Quitas capa tras capa. Y cuando llegas al centro, ya estás harto de llorar. Y a la gente que ves venir, es mejor dejarla ir. ¿Qué sería de la herida sin el llanto?
¿Qué sería de Dios sin los hombres? ¿Cuándo se bañará el mar? ¿Tendrá ojos el cielo para ver las estrellas? ¿No es triste que la mano no pueda tocar sus dedos? ¿Acaso se achica el espacio cuando se desvanece la medida? ¿Lamenta el tiempo la triste agonía del reloj? ¿Dormiría el arco si no se desvelase la flecha? ¿Por qué despierta al guerrero el sueño de la sangre? Un teorema. Dos hombres querían a la misma mujer y ella a ambos amaba. Dos catetos anhelantes y una hipotenusa enamorada. Al final Pitágoras arregló las cosas. Soy un tenedor. Soy un tenedor que nada tiene. Un contenedor que tiende a la incontinencia. Fui lo que debí y acabé debiendo aquello que era. Y visto lo visto, mejor, ni me he visto. La vida la llevamos tan encima que a veces ni la vemos. El mismo aire que apaga una vela puede avivar un fuego. Los políticos los políticos ríen como las hienas y lloran como los cocodrilos. Anoche la justicia se quitó la venda. Esta mañana con ella se ha suicidado. Nos empeñamos tanto en vivir que empeñamos la vida en ello. Y entre la risa y el llanto, ¿qué hay? Un quebranto. Nos oímos y no nos escuchamos, nos miramos y no nos vemos. No importa dónde se nace, no. Importa dónde se pase. Teniendo un año, tuve una duda. Ahora tengo 54. La luna se desvela cuando el sol se mira en ella.
Anoche soñé que desvalijaba un sueño. Esta mañana, junto a la almohada, he encontrado esto. No lleva balas. Los barcos que huyen no dejan estelas. Partí una nuez en dos mitades. Y recordé al cerebro humano, no solo en su forma, también en su tamaño. Mi padre, a la generación a la que yo pertenezco, cuando en los años 70, yo cuando murió el tío Paco tenía 18 años. Y por esa época ese me quedaba mirando. Yo, no nacido calvo, llevaba unos pelos por aquí y me decía: melenudos, pero ¿qué hacéis tú y tu gente? Vosotros lo que necesitáis es una guerra. Y me montaba unas bullas del cojón con esto de las guerras, y que había que haber vivido una guerra. Y yo no se daba, ni él se daba cuenta, ni yo me daba cuenta entonces que mi gente, mi grupo de amigos y mucha peña entonces, en aquella época, estábamos viviendo una guerra que no era una guerra de balas, pero sí era una guerra de sangre. Esa guerra se llamaba el caballo, el jaco, la heroína. Esa sustancia diezmó aparte de una juventud muy válida, muy rebelde, muy batalladora, que estuvieron y ya no están. Jugábamos con fuego y nos quemamos. Algunos se quemaron más que otros. Entonces, años después, jugando en un taller de literatura que hacía Rafa, hacíamos en el Ateneo al Margen, ese día tocaba hacer como poesía antigua. Y a mí se me ocurrió hacerle un romance a mis amigos. El romance es una forma de estrofar verso que se utilizaba mucho en el medievo, ¿no? En la Edad Media, para ensalzar los cantares de gesta, los cantares épicos, ¿no? Las historias de batalla, ¿no? Porque aquello no dejaba de ser una batalla, ¿no? El romance de los tres jinetes. Eran Blas, Pascual y Juanfra, los tres jinetes andantes. Por sus venas galopaba Jaco, maldito y cobarde. Ya los desvistió la dama de la vida y sus ajuares. Partieron el corcel blanco, llevaban prisa en marcharse. Ellos corrían veloces, de un lugar a nula parte. Yo les andaba la zaga, nunca pude adelantarles. Los jamelgos eran muchos, domarlos era un gran arte. Y les cabalgué, es cierto, no fuera a pisotearme. Crié mi propio caballo, rojo y negro, siempre sangre. Y aquí me tenéis trotando, entre potros y alazanas, con las riendas siempre sueltas y poco en qué demorarme. Pájaros en el horizonte huyen hacia el brillo del ocaso. ¿Cómo será la noche? Dijo un borracho: cuando se pelean, mi cerebro y mi corazón gritan hígado.
La peonza gira, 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 como nosotros, derviches de madera. Hay unas palabras que en esta sociedad están poniéndose tristemente de moda. Son palabras que se utilizan para edulcorar, otras palabras que son amargas, difíciles de tragar. Esas palabras son los eufemismos. ¿Por qué se empeñan en insultar a los trapos llamándoles banderas? ¿Por qué no nos dejan ni cagar? A lo sumo solo podemos evacuar o defecar. ¿Huele así mejor la mierda? ¿Por qué nos obligan a misionar y nos prohíben mear? ¿Será que salpica menos? ¿Por qué las almorranas transmutan en hemorroides? ¿Es que así no duelen? ¿Por qué los gringos a las salpicaduras de sangre de sus estrellas les llaman efectos colaterales? Y si los negros son gente de color, ¿nosotros que son blancos o transparentes? ¿Por qué en vez de ciegos ahora hay invidentes? ¿Y pobres? ¿Dónde se han ido los pobres? Tan solo veo indigentes. El hartazgo es lo que más llena. Mírate, mírate en el espejo y pregúntate, ¿quién mira a quién? Si persigues mucho un sueño... ¡Ah! Se convierte en pesadilla. El peor pecado es el no haber cometido nunca ninguno. Y la peor virtud, creer que las tienes todas. La estupidez se adueña de las aceras. El sentido común se arremolina a los bordillos, junto a las hojas secas. Las batallas contra uno mismo son las más difíciles de ganar. Conocemos tanto al enemigo como él sabe de nosotros. No aprecie lo que adolezcas, no atesores las carencias, no te llenes de vacíos, ni te colmes de ausencias. Qué pena, qué pena, qué pena. Ahora que estaba pillando el hilo, se me acabó la madeja. Flotaba una duda en el ambiente. Alguien le disparó. ¡Con certeza! ¡Pum! Cayó muerta la duda.
alma de tu cuerpo, aprenderlo de memoria, palmo a palmo, y romperlo, lanzar los pedazos al viento. A estas alturas de la movida, antes de este pequeño espectáculo que montaba de zarandazas, está la coplilla del hachís. Antes me podía fumar un porro, pero ahora como está prohibido eso, pues voy a fumarme, como estamos en una era virtual, me voy a fumar un porro virtual, que de momento no es ilegal, pero al tiempo. Eres mi vida y mi muerte. Eres mi vida y mi muerte, te lo juro, compañero. No debía de quererte, no debía de quererte, y sin embargo, te quiero. Todos el puto hachís virtual, el otro no me la daba. La flor de la noche estalla entre mis manos. Recojo los pétalos del suelo. Tú, yo y el mundo. Cuando abrazamos los pronombres, el sustantivo desaparece. A mí hay un deporte que me gusta en especial. A mí me gusta el ajedrez. ¿Me gusta el ajedrez? Me gusta el ajedrez cuando no acaba en tablas. Porque pronto o tarde siempre acaba muriendo el rey. Me encanta el ajedrez. Me dedico a mis sacos, porque no puedo patear algunas cabezas. Voy por ahí cazando mariposas, porque no me dejan disparar al buitre. Cuento ovejas en mis desvelos, cuando es el lobo quien me quita el sueño. Aligero mi corazón comiendo pechuga de pavo, cuando son algunos cerdos los que me suben el puto colesterol. Terol. Teruel. Oye, yo soy de Teruel. De ese Teruel profundo que dicen que aún existe. Y realmente yo creo que sí que existe, pero me estaba acordando de cuando éramos niños, en las frías noches de invierno allí, cuando el cierzo atravesaba la provincia de punta a punta. El cierzo es un viento que viene del norte al sur y que se te mete en la ropa, se te mete en el alma, te lo cala todo. Entonces no teníamos estufa arriba en las habitaciones y mi madre me subía mi hermana y a mí a la habitación, nos arropaba, nos tapaba en la camita y luego, como no había ahí calefacción, nos ponía un plato en el suelo, echaba alcohol y quemaba un poco, apagaba la luz y nos quedábamos ahí mirando ese plato, esa luz mortecina, esa luz que azulona, se parecía más a la muerte cada día. Y ahí estábamos, se apagaba el fuego y yo empezaba a llorar, mi madre subía. Yo era pequeñico, tendría pues 4, 5, 6 años, yo a los 6 me fui de allá, entonces me cogía entre sus brazos y me acunaba, ¿no? Y me cantaba una nana, que decía algo así como: tengo, tú no tienes nada, tengo 3 ovejas en una cabaña. Y muchos años después, cansado de mucho tener y de poco ser, pintamos un cuadro que se llama Tengo, y escribimos este poema que se llama Tengo. Tengo una impresora. Pero pocas cosas me impresionan. Pero tengo un fax. Pero ya nada me fascina. Ahora tengo televisión
Por cable. Más ya nadie un cable me echa. Tengo un teléfono que a menudo suena, pero el timbre de mi casa rara vez lo hace. Hacía tiempo que el cartero ya me llama a mi puerta, aunque solo sea una vez. Ahora, navego con soltura en internet. Pero naufrago, me ahogo en las distancias cortas. Tengo un móvil, tengo un móvil. Tengo un móvil que me deja inmóvil, gesticulando, hablando vacío en las esquinas. Tengo un ordenador personal que me dice cuando acabo. Apagar el sistema. Y yo acepto. Qué fácil. Eso quisiera yo. Apagar el sistema.